Ацы бонты Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц парашютистты бон. Цӕгат Ирыстоны ацы спорты хуыз бирӕтӕ уарзынц. Ӕрвылаз дыууын ӕхсӕзӕм июлы саразынц ерыстӕ. Куыд ацыдысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Цӕмӕй къорд йӕхи бацӕттӕ кӕна, уый тыххӕй сын рӕстӕгӕй лӕвӕрд цӕуы дыууын минуты. Архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам сӕйрагдӕр у практикӕ. Стефан Фатнев парашютимӕ фыццаг хатт рагӕпп кодта, дыууын азы йыл куы цыд, уӕд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм уӕд уыд цавӕрдӕр тасдзинад. Кӕд ӕмӕ йӕм ныр парашютимӕ гӕпп кӕныны фӕлтӕрддзинад ис, уӕддӕр иу хаттӕй иннӕмӕ сӕвзӕры цавӕрдӕр ног ӕнкъарӕнтӕ. Конечно, страшно. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагӕпп кӕныны размӕ алчидӕр тӕрсы, алыхуызон хъуыдытӕ сӕвзӕры адӕймагмӕ. Ӕдӕппӕтӕй нырмӕ агӕпп кодтон 79 хатты. Дарддӕр дӕр кусдзынӕн мӕ фӕлтӕрдзинадыл. Алы хатт дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзынӕн. Ацы быдыры сӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны, Дагестан ӕмӕ Мӕхъӕлы республикӕты иугонд командӕтӕ. Алы къорды дӕр фондз адӕймаджы. Жюрийы уӕнгтӕ фыццаджыдӕр кӕсынц, сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Парашютӕй рагӕпп кӕнын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй зӕххыл нысангонд бынаты ӕрбадай. Парашютӕй гӕпп кӕнынц ДОСААФ-ы регионалон хайады бындурыл. Куыстуатыл цӕуы 80 азы. Ахӕм фӕзуат хорз ахъаз у фидӕны ӕфсады службӕгӕнджытӕн. Несмотря на то, что Фӕсивӕд нӕм се ргом здахынц, бирӕты бафӕнды парашютимӕ гӕпп кӕнын. Уайтагъд сразы вӕййынц, махӕн нӕ бон куыд у, афтӕ сӕм фӕкӕсӕм. Дыууын ӕхсӕзӕм июлы ӕрвылаз бӕрӕг кӕнынц парашютистты бон. Нӕ республикӕйы бӕрӕгбон агъоммӕ саразынц ерыстӕ. Ежегодно соревнования. Ӕрвылаз ерыстӕ арӕзтой Калоты Георгиимӕ, ныр ӕртыккаг аз не хсӕн нал ис ӕмӕ сӕ фыццаг хатт аразӕм ӕнӕ уымӕй. Уыдзысты ӕрвылазон. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, парашютимӕ гӕпп кӕнгӕйӕ цы ӕнкъарӕнтӕ бавзарынц, уый. Уыдон адӕймагӕй нӕ ферох вӕййынц. Пелиты Сабинӕ, Газаонты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.